preparasaun hotu kona-ba vizita Papa Francisco nian mai Timor-Leste sei konklui iha fulan Agostu nia laran. Sesta-feira ne'e, Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, hodi atualiza relatóriu servisu kona-ba preparasaun vizita Amu Papa Francisco nian mai Timor-Leste, no mós kona-ba estrada sira ne'ebé daudaun ne'e seidauk hadi'a. Nia informa, kuaze preparasaun servisu iha fatin hotu atinje ona 50%, tanba tarjetu ba konstrusaun sira-ne'e fim de Agostu bele garantia remata. Ohin mai ne'e para hato'o relatóriu tanba imi hotu hatene, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru bá vizita rai-liur i relasiona ho vizita Amu Papa nian, tanba ne'e mak bolu ha'u mai ne'e, só de'it, la ko'alia buat seluk. Só atu relata de'it progresu servisu, preparasaun ba Amu Papa nian, depois ho mós servisu durante ne'e, kona-ba estrada sira ne'ebé ke agora ema udan sobu rai iha fatin-fatin hotu-hotu, ne'ebé ha'u mai só para atu relata de'it progresu servisu ba Exelénsia Primeiru-Ministru. Balu atinje, ita atu dehan karik kuaze hotu-hotu ne'e, ita bele dehan atinje 50% hotu, tanba ita-nia target ba konstrusaun sira-ne'e depois de fim de Agostu ne'e bele garantia katak remata. Ne'e ka lae? Agora ho kestaun sira kona-ba sira seluk, lojístika sira seluk, preparasaun kona-ba dekorasaun, dekorasi ka buat sira-ne'e hotu, ne'e sei iha prosesu nia laran, tanba ne'e só hein tempu ne'ebé besik, depois mak ita bele hahú. Em termos de konstrusaun, kuaze 50% konklui. I imi hotu akompaña hela, ami servisu de arruma to'o kalan para aselera, espera katak Agostu, fim de Agostu, hotu-hotu bele konklui. Ba estrada, ba preparasaun iha Tasitolu, bele konklui ona iha Agostu nia laran. Enkuantu preparasaun kona-ba dekorasaun sei iha prosesu laran, tanba hein tempu besik mak foin halo. Governante ne'e afirma, preparasaun hotu sei konklui iha fulan Agostu nia laran, tantu preparasaun estrada, preparasaun iha Tasitolu no seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.